fingx jiex daaih sienx fim oc, fingx jiex daaih maah nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim yaac maaih ziangh hoc ninh yaac nor maaih nzauh nzauh nyei wuov oc, yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim yaac nor maaih ziangh hoc haiz namx namx wuov yiem mbuo sienx fim oc. Yaac fai maaih ziangh hoc mbuo nyei sienx fim yaac nor ndortv mingh, mbuo nor bungx piatv mbuo sienx fim mingh oc, yiem mbuo Ziouv Yesu. Yaac hnoi mbuo mangc taux fingx jiex daaih sienx fim. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 24 zaang 13 yiemc lorz 32 yiemc oc. The book of Luke chapter 24, verse 13 to 32. Ninh hnangv nor mbuox mbuo, dongh naaiv hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc E^maa^us, yiem nitv Ye^lu^saa^lem Zingh leih maiv go 11 kilo jauv. Gan jauv mingh wuov zanc, ninh mbuo gorngv jienv kouv hoqc cuotv liuz nyei sic mingh. Doix ninh mbuo gorngv jienv wuov zanc, Yesu ganh daaih fatv caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo buatc nyei mv baac weic haaix diuc mv bei, ninh mbuo zieqv maiv duqv ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo gan jienv jauv mingh, meih mbuo gorngv haaix nyungc? Ninh mbuo ziouc dingh jienv hmien nzauh nzauh wuov. Maaih dauh mbuox heuc Ki^o^mbatc naaic Yesu, Kungx meih ganh nduqc dauh kaeqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv hiuv duqv naaiv deix ih ziex hnoi cuotv daaih nyei sic? Yesu aengx naaic, Haaix nyungc sic? Ninh mbuo dau, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei sic. Ninh zoux dauh douc waac mienh, yiem Tin-Hungh caux zuangx mienh nyei nza'hmien ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic maaih domh qaqv. Yie mbuo nyei sai mienh bieiv caux jien-fouv zorqv ninh jiu bun Janx dingc zuiz daix ninh ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Yie mbuo yaac hnamv jienv dongh naaiv dauh oix zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx yaac maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv deix sic cuotv liuz duqv buo hnoi aqv. Mv baac yiem yie mbuo wuov maaih deix m'sieqv dorn zoux bun yie mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Ninh mbuo a'ndorm nziouv nyei mingh wuov zouv mangc, maiv buatc ninh nyei sei mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx daaih gorngv, ninh mbuo buatc fin-mienh hinc cuotv daaih mbuox ninh mbuo, Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo maaih deix mingh mangc yaac buatc hnangv naaiv deix m'sieqv dorn gorngv nor, mv baac ninh mbuo maiv buatc Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mienh hngongx mienh aah! Douc waac mienh gorngv nyei yietc zungv waac meih mbuo weic haaix diuc sienx ndongc naaiv ndaangc? Giduc oix zuqc siouc liuz naaiv deix kouv nyei sic cingx daaih bieqc ninh nyei njang-laangc maiv zeiz? Yesu ziouc gorngv mengh Ging-Sou ziangh jienv ninh ganh gorngv nyei joux-joux waac bun ninh mbuo. Yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou jiez gorn aengx gorngv nzengc Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou. Mingh aav lamh taux ninh mbuo oix mingh wuov norm laangz, Yesu zoux hnangv oix baeng zaqc nyei jiex. Mv baac ninh mbuo qaqv liouh ninh gorngv, Ih zanc aav lamh hmuangx aqv. Mba'hnoi muotv aqv. Caux yie mbuo bueix muonz naaiv maah! Yesu ziouc bieqc biauv caux ninh mbuo hitv wuov. Yesu caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx wuov zanc, ninh aengx zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo. Tin-Hungh bun ninh mbuo i laanh liemh zeih zieqv duqv Yesu Ziangh naaic buatc ninh, ziangh naaic maiv buatc ninh mi'aqv. Laanh mbuox laanh, Mbuo gan jauv daaih wuov zanc, ninh caux mbuo gorngv waac yaac porv mengh Ging-Sou. Mbuo haiz jorm haic, hnangv mbuo maaih douz zieqc jienv nor oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc mv deix 20 yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux dongh Ziouv Yesu ninh duqv siouc kouv liuz aqv, ninh duqv mienh maaic ninh mi'aqv, ninh duqv mienh zorqv ninh mingh ding nziepc nzaangc jaax zuqc daic mi'aqv. Ninh zuqc mingh bueix jienv, biopv jienv oc, zoux gu'nyuoz, dongh norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz naaiv, ninh yiem jienv naaic mi'aqv oc. Mbuo buatc taux naaiv, dongh mv deix gouv buatc taux ninh nyei sai-gorx mbuo haiz m'sieqv dorn gorngv ninh nyei sei yaac dingx laaih mi'aqv, mv buatc mi'aqv, jiex haaix ndau mi'aqv, mv hiuv mi'aqv oc. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac maaih sienx fim, yaac maiv lamh kaux, yaac maiv lamh hnamv. Ninh mbuo mauv jienv dongh dauh Ziouv Yesu, Yesu mv dauh mienh naaiv, dongh daaih njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo mv dauh naaiv, oix zuqc daic mi'aqv, oix zuqc mienh daix daic mi'aqv oc. Bun ninh mbuo maiv lamh kaux gorx, maiv lamh hnamv gorx, weic zuqc ninh mbuo mbenc nyei ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, yiem ninh mbuo maengc gorngv, naaiv se ninh mbuo nyei hungh aqv, daaih goux ninh mbuo aqv. Ninh mbuo mv zuqc kouv aqv. Ninh mbuo mv zuqc Janx Lomaa gunv ninh mbuo oc. Dongh norm hnoi Ziouv Yesu daic mi'aqv, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux. Ninh mbuo sienx fim yaac fih hnangv nyei caux Ziouv Yesu daic mi'aqv. Ninh mbuo maiv lamh hnamv oc. We cannot claim Christianity unless we believe that Jesus was crucified at the cross and resurrected from the dead on the third day. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo ndaam mengh sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo benx Ziouv Yesu mienh fai mbuo sienx Ziouv Yesu mienh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Hungh, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang. Se gorngv mbuo mv sienx gorngv Ziouv Yesu ninh gengh duqv njiec naaiv baamh gen nyei, ninh za'gengh duqv cuotv seix naaiv baamh gen nyei, ninh za'gengh duqv mienh dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax nyei, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, yaac buo hnoi nangh daaih hingh jiex daic qaqv. Se gorngv mbuo nyei sienx fim mv maaih naaiv, se gorngv mbuo nyei hnyouv mv maaih naaiv, se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, yaac hingh jiex daic qaqv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo se sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv joux waac, mbuo mv haih longc duqv joux waac yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv sienx ninh daic ziepc nzaangc jaax. We can debate many things in our churches, but one thing that is not debatable is Jesus died and rose from the dead. Maaih camv nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih caangh laangh taux, mbuo haih gorngv taux. Maaih camv nyungc yiem mbuo jiu-baang, mbuo yaac haih caangh laangh taux, yaac haih gorngv taux. Gorngv ov mbuo nyei korv-beic naaiv mbuo ceng duqv nyungc sic, tiuv duqv nyungc sic, fai mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc naaiv 8 mong naaiv, lungh ndorm zanc nziouv haic, mbuo zoux 10 norm naaiv, ov 10 norm naaiv nziouv haic, fai aanx haic fai? Mbuo zoux aanx deix, zoux yietc norm nqa'haav aanx fai? Mbuo haih gorngv, mbuo haih maaih dorngx caangh laangh nyei. Mv baac yietc diuc mbuo mv haih caangh laangh taux, mv haih gorngv taux, gorngv Ziouv Yesu ninh duqv daic mi'aqv, ninh aengx nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo dauh dauh oix zuqc sienx naaiv ninh daic mi'aqv, ninh aengx nangh daaih, ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo maaih camv nyungc mbuo haih caangh laangh taux, maaih camv nyungc mbuo haih debate nyei, maaih camv nyungc mbuo haih gorngv taux nyei. Mv baac yietc diuc bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo mv haih debate taux, mbuo mv haih gorngv taux, mbuo mv haih caangh laangh taux. Aav, ninh se gorngv, ov, za'gengh maaih Ziouv Yesu fai mv maaih orqc? Aav, ninh za'gengh duqv daic nyei nzaangc jaax fai mv duqv daic nyei nzaangc jaax orqc? Ninh za'gengh zuqc mienh zorqv mingh ding nyei nzaangc jaax fai mv zuqc ding orqc? Ninh za'gengh hingh jiex daic nyei qaqv, ninh gengh pa'nangh daaih fai mv pa'nangh orqc? Ih zanc ninh gengh duqv zueiz jienv ninh die nyei mbiaauc maengx buoz fai? mv duqv zueiz oc. Naaiv mbuo mv haih laangh taux, mv haih gorngv taux naaiv. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx nyei mienh gorngv ninh za'gengh duqv daic yiem nzangc jaax, ninh za'gengh hingh jiex daic qaqv, ih zanc ninh za'gengh duqv zueiz jienv ninh Die mbiaauc maengx buoz. Naaiv yiem mbuo sienx fim gu'nyuoz, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, dongh mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh. At the cross is where Christianity began. Yiem nzangc jaax naaiv, dongh mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, jiez gorn daaih yiem naaiv, yiem nzangc jaax. Mv maaih norm nzangc jaax, mbuo mv maaih Christianity. Christ oc, mbuo sienx Ziouv Yesu. Mbuo sienx Ziouv Yesu weic zuqc maaih norm nzangc jaax. Ninh hingh jiex daic qaqv, ninh nyei nziaamv liouh njiec naaiv nzangc jaax, ndiepv njiec yiem meih nyei maengc. Wuov guaax nzengc duqv nyungc waaic nyei yiem meih nyei maengc, meih nyei zuiz, waaic nyei Saadaan gengh borqc taux nyei maengc, bun meih benx cing-nzengc daaih, hnangv ninh benx cing-nzengc daaih puix duqv nor, yiem meih nyei maengc. Naaiv yiem naaiv jiez gorn mbuo dangh gorngv maaih, gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu. Yiem naaiv nzangc jaax dongh meih nyei maengc maaih zipv gorngv, yie duqv zipv, duqv sienx yie nyei Ziouv Yesu. Ninh za'gengh zuqc yiem nzangc jaax zuqc daic, zuqc diev mun diev kouv weic yie. Liuz at the cross is where you were reborn. Yaac fih hnangv yiem nzangc jaax naaiv, mbuo yaac gorngv duqv cuotv seix da'nyeic nzunc, mbuo maaih maengc ziangh da'nyeic nzunc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hiuv duqv naaiv norm hnoi mbuo zipv Ziouv Yesu daic yiem nzangc jaax naaiv, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaiv, mbuo nyei loz-maengc mv gunv mbuo zoux dorngc nyei haaix nyungc fai, maaih haaix nyungc waaic nyei bieqc mbuo nyei maengc fai, mv gunv mbuo nyei lingh wuonh mbuo maiv lamh kaux, haaix zanc nyiemv jienv nzauh jienv maiv lamh kaux, maiv dorngc mingh, mingh yiem haaix. Mv baac yiem norm hnoi yiem nzangc jaax naaiv mbuo gueic njiec mbuo nyei zingh mborqc yiem Ziouv Yesu nza'hmien, yiem nzangc jaax naaiv, mbuo nyei maengc tiuv maengc mbuo duqv siang-ziangh maengc mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh maiv dorngx yiem, maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux. Naaiv mbuo duqv siang-ziangh maengc se weic naaiv nzangc jaax. The people were having a hard time believing that Jesus could rose from the dead. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gengh maaih aqc haic bun ninh mbuo, mv bieqc hnyouv bun ninh mbuo. Ninh mbuo hnamv mv tong, yaac mangc mv buatc gorngv Ziouv Yesu ninh hnangv nor haih daic mi'aqv, gorngv ninh haih nangh daaih. Mienh hnangv gorngv mienh daic mingh gorngv haih nangh daaih? Mv maaih. Aqc haic bun ninh mbuo, ninh mbuo maiv lamh kamv, maiv lamh kaux. Duqv ninh mbuo yangh jienv jauv mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo hmien nzauh nzauh wuov, Ziouv Yesu taux ninh mbuo yangh jauv, weic zuqc ninh mbuo nzauh nzauh wuov, ninh mbuo nyei Ziouv daic mi'aqv, dongh daaih njoux ninh mbuo wuov dauh daic mi'aqv. Ninh mbuo mv haih sienx taux naaiv. They see all the miracles and believe them, but rose from the dead? Could someone rose from the dead? Mbuo hnamv mangc gaax. Hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo benx deix caux zuqc yiem jienv norm ziangh hoc nyei, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo gan ninh nyei, mbuo haiz ninh nyei mienh, mbuo zungv haiz ninh gorngv ninh tengx mienh zorc mienh baengc longx nzengc. Mv gunv maaih haaix nyungc baengc, da'faanh ninh muoqv taux ninh tengx taux longx nzengc. Mienh daic ninh zungv haih bun haih nangh daaih. Mbuo zungv duqv buatc naaiv yaac duqv haiz naaiv. Mv baac taux naaiv norm hnoi mbuo gorngv ninh henv haic, zoux mbuo nyei Ziouv, zoux Tin-Hungh nyei Dorn, maaih qaqv haic. Mv baac zuqc mienh zorqv mingh mborqv, mingh zoux doqc, zorqv mingh ding nzangc jaax, daic liuz nyei waac, mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei sienx fim hnamv mangc gaax, ninh za'gengh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn fai? Ninh za'gengh maaih qaqv nyei fai? Ninh za'gengh haih hingh jiex daic qaqv fai? Mbuo nyei hnyouv da'hnangv daaih hnangv deix daaih janx nor, mbuo mau, mbuo nyei sienx fim maiv lamh kaux, mbuo ndortv mbuo nyei sienx fim mi'aqv. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc fih hnangv. Nyungc-nyungc mingh longx yiem mbuo nyei maengc, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac haiz Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo haiz ninh tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc fai? Tengx mbuo jiu-baang zorc mbuo jiu-baang doic fai? Mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz fai? Yiem mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo hnamv daaih, o, zungv jiex mv mingh aqv. Hnoi-hnoi jiex duqv mingh norm hnoi orqc, mbuo zungv buatc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo haiz jangx Ziouv Yesu ninh daic mi'aqv nor, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim gu'nyuoz. Mbuo buatc ninh mv buatc ninh yiem haaix mi'aqv. Zoux bun mbuo haiz nzauh gorngv mbuo sienx fim mv maaih yiem mbuo nyei maengc aqv, yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. haiz ninh tengx mv duqv mbuo, mbuo buangh nyei sic, mbuo haaix zanc yaac haiz nzauh nzauh aqv, haaix zanc nzauh nzauh aqv, haaix zanc haiz kouv kouv wuov, yiem jienv mbuo nyei maengc hnangv, yiem jienv mbuo sienx fim gu'nyuoz hnangv. Mbuo duqv haiz nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh duqv buangh jiex nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo yie buangh zuqc norm ziangh hoc, mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv. Caux Ziouv Yesu ding wuov zanc daic mi'aqv, mv maaih qaqv mi'aqv. When they were talking, Jesus appeared to them, and they stopped telling Jesus about Jesus. Ninh mbuo i dauh yangh nyei jauv nzuonx, yangh nyei jauv mingh nyei ziangh hoc, mingh naaiv Emmaus norm laangz naaiv, nzuonx norm laangz naaiv, bieqc norm laangz naaiv, Ziouv Yesu daaih caux ninh mbuo yangh jauv naaic taux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo hnyouv nzauh haaix nyungc. Ninh mbuo naaic gaax, meih ganh dauh kaeqv mienh hnangv, meih mv hiuv duqv ih zanc cuotv nyei sic, cuotv nyei jauv yiem naaiv, liuz naaiv nyei hlo mv hiuv taux. Liuz ninh mbuo qaqv mbuox Ziouv Yesu nyei oc. Ziouv Yesu naaic taux ninh mbuo, ninh zuqc mbuox Ziouv Yesu, O, meih mv hiuv duqv Ziouv Yesu naaic ninh haaix dauh haaix dauh aqv. Ninh tengx meih sorc mienh naaiv, ninh douc waac mienh naaiv, ninh gengh dauh mienh longx mienh, gengh maaih qaqv haic, tengx duqv mienh haic, bun mienh maaih lamh kaux maaih lamh hnamv haic. Mv baac ih zanc ninh zuqc ding mi'aqv, ninh zuqc daic mi'aqv. Mv baac mv deix Ziouv Yesu zungv caux jienv ninh mbuo yiem jienv norm ziangh hoc nyei. Mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu, mv buatc Ziouv Yesu, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo lost their faith mingh oc. Weic zuqc ninh mbuo sienx fim daic mingh. Weic zuqc ninh mbuo sienx fim ndortv mingh. Mv gunv Ziouv Yesu caux jienv ninh mbuo yiem jienv norm ziangh hoc, ninh mbuo jangx duqv Ziouv Yesu nyei, mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu aqv. Zieqv mv duqv Ziouv Yesu haaix dauh. Ninh mbuo yaac mbuox Ziouv Yesu, zungv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc longx. Ziouv Yesu gengh dauh mienh maaih qaqv haic, longx haic, hnamv haic ninh mbuo. Mv baac dongh norm ziangh hoc ninh mbuo ndortv ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo sienx fim leih go ninh mbuo, cuotv ninh mbuo nyei maengc, cuotv ninh mbuo nyei hnyouv mingh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu, ninh zieqv mv duqv Ziouv Yesu. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac buangh zuqc kouv nyei yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc baengc gunv mbuo nyei maengc, buangh zuqc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, waaic jauv bieqc taux mbuo nyei maengc. Dongh norm ziangh hoc mbuo haiz Ziouv Yesu caux mbuo gorngv waac nyei, mbuo haiz Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei, mv baac mbuo zieqv mv duqv ninh fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo nyei norm hoc naaiv mbuo nyei, mbuo lamh kaux mbuo nyei hope, we lost our hope, we lost our faith. Norm ziangh hoc mbuo mangc mv buatc mbuo Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, mv hiuv duqv ninh nyei haaix mi'aqv, weic zuqc mbuo nzauh nyei, mbuo buangh nyei jauv, waaic jauv, bun yiem mbuo taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei maengc naaiv, haiz gauh maaih qaqv jiex mbuo Ziouv Tin-Hungh, zoux mbuo mangc mv buatc ninh. Even though ninh yiem jienv mbuo maengc nyei, mv baac mbuo zungv mv buatc ninh, zieqv mv duqv ninh. They have faith, but they lost their faith when Jesus died at the cross. Ninh mbuo caux mbuo yaac fih hnangv nyei, sienx kaux Ziouv Yesu dauh. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mv baac maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, dongh ninh mbuo nyei sienx fim ndortv nzengc, ninh mbuo maaih lamh hnamv ndortv nzengc, ninh mbuo maaih lamh kaux daic nzengc nyei, ninh mbuo nyei maengc nyei, ninh mbuo nyei hnyouv, dongh Ziouv Yesu zuqc ding jienv nzangc jaax naaiv, nziaamv liouc njiec naaiv, qiex dangx naaiv, oix zuqc daic norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo hnyouv yungz waaic nzengc, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nzengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih norm hnoi mbuo yaac fih hnangv oix zuqc maaih Ziouv Yesu zuqc ding nzangc jaax yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim gu'nyuoz. Mbuo haiz ninh tengx duqv mbuo, Ziouv, Ziouv, yie buangh zuqc ปัญหา ndongc naaiv, meih yiem haaix? Orqc, mv buatc ninh daaih. Ziouv, Ziouv, yie maiv nyanc nyei, gong ndortv nyei, maiv gong zoux nyei, meih yiem haaix? Nyei maengc se ปัญหา ndongc naaiv camv zanc, yietc nyungc jiex nyungc, nyungc jiex nyungc, zoux hnyungv daaih problem keep coming, keep coming hnangv. Waaic jauv kungx hungx jienv yie daaih hnangv, lorz jienv yie daaih hnangv zoux hnyungv. Naaiv norm hnoi Ziouv ding jienv nzangc jaax yiem mbuo nyei maengc, ninh daic yiem nzangc jaax. Mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, dingx laaih nyei mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv ninh tengx mbuo fai mv tengx, ninh za'gengh maaih fai mv maaih. Dongh mbuo za'gengh buangh zuqc gengh kouv nyei norm ziangh hoc naaiv, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo duqv buangh gengh kouv nyei setv mueiz norm ziangh hoc naaiv, make meih doubt meih nyei faith naaiv oc. Make meih, bun meih zungv sai mbungh mbienv taux meih nyei sienx fim, mbungh mbienv taux Ziouv Yesu norm ziangh hoc naaiv, mingh taux setv mueiz norm ziangh hoc naaiv. Meih hnamv gaax Ziouv aah, Ziouv oc, meih yiem haaix? It is the saddest thing for us Christians to lose our faith in Jesus Christ. Nothing can be worse than that. Not to have faith in God. Not to have hope in your Lord Jesus Christ. You as His follower, as Christian of your God, as His disciple, as His people, there's nothing can be sadder and worse than losing faith in your God. Maiv maaih haaix nyungc gauh nzauh jiex, maiv maaih haaix nyungc gauh kouv jiex, maiv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nyei maengc nangv jiex, dongh mbuo sienx bun taux mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo nyei hnyouv ndortv hnyouv maiv lamh kaux nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu naaic. Bun mbuo nyei sienx fim mbuo dingx laaih mingh daic mingh yiem Ziouv Yesu naaiv. Maiv maaih haaix nyungc gauh kouv jiex bun mbuo, maiv maaih haaix nyungc gauh nzauh jiex bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei maengc naaiv. We believe in God, but we all know how it feels when faith dies in us. We know we have lost faith when we know tomorrow is not going to be better than today. Mbuo dauh dauh hiuv nyei, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh. Mbuo dauh dauh hiuv nyei, mbuo kaux Ziouv Yesu mienh. Mbuo dauh dauh hiuv nyei, dongh mbuo buangh zuqc zeqc naanc yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc kouv yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv nyei, mbuo haiz nyei, mbuo haaix hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix kouv, mbuo maiv maaih sienx fim yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim ndortv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv oc, mbuo gengh kouv. Dongh ziangh hoc naaiv mbuo gengh mau yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh naaiv. Zoux bun mbuo maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux, mbuo maiv maaih sienx fim. Yiem yaac hnangv nor, ziangh yaac hnangv nor, zungv maiv hiuv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ndortv mbuo sienx fim mi'aqv. Dongh naaiv norm hnoi mbuo nyei hnyouv mbuo dapv cing jai gorngv, mbuo dapv cing jai gorngv, njang hnoi da'feix hnangv nyei caux ih hnoi nyei baengc ndongc naaiv hoc, yie maiv gong zoux, nyei maengc ndongc naaiv nyei mv benx, ปัญหา ndongc naaiv camv. Dongh deix ปัญหา daaih aengx bieqc taux njang hnoi nyei lorqc. Njang hnoi daaih mangc maaih dongh deix ปัญหา. Naaiv mbuo maiv maaih sienx fim, mbuo lorz mbuo sienx fim ndortv mi'aqv. Weic zuqc mbuo sienx fim ndortv mi'aqv nyungc. Dongh gorngv ih hnoi mbuo buangh nyei ปัญหา, a'hnoi buangh nyei ปัญหา, nyei hnoi buangh nyei ปัญหา, jiex daaih buangh ปัญหา, 1 hnyangx nyei ปัญหา, 10 hnyangx nyei ปัญหา. Mv deix ปัญหา naaiv mbuo maaih sienx fim mbuo bun Tin-Hungh mbenc mi'aqv. Mv bun la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv aqv. Mv bun la'nyauv taux mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc mbuo sienx yaac mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Ninh tengx mbuo mbenc, ninh tengx mbuo zorc. Mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc ninh bun mbuo. Mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei aqv. Weic zuqc ih hnoi nyei Ziouv Tin-Hungh mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix aqv, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ninh benx mbuo nyei Ziouv. Ninh mv guangc mbuo. Naaiv se mbuo maaih mbuo sienx fim jienv mingh. Mbuo mv maaih sienx fim, mbuo nyei sienx fim ndortv, mbuo daaih mangc mv buatc, daaih mv sienx gorngv ninh tengx duqv mbuo. Nyei paan maaih haaix zanc daaih maaih nyei maengc daaih mv longx jienv. We know we lost faith when we fail to realize there are greater things ahead. And all the bad things, all the problems, all the difficulty are behind us. That's how you lose faith. That's how you know you lost your faith. That's how you know you lost hope in God. When you fail to realize God had better thing in front of you, for you. He had prepared better thing for you. Mbuo hiuv duqv mbuo ndortv hnyouv mi'aqv. Mbuo nyei sienx fim namx mi'aqv. Mbuo nyei maiv lamh kaux nyei Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Dongh mbuo mangc mv buatc mbuo nyei njang hnoi nyei se gauh longx jiex, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx gauh longx jiex bun mbuo njang hnoi nyei. Gauh longx jiex bun mbuo. Dongh waaic nyei, mv benx nyei, zoux bun mbuo hnyouv mun nyei, zoux mbuo bueix mv njormh nyei, zoux bun mbuo nzauh nyei, zoux bun mbuo gan naanh nyei, zoux bun mbuo kouv nyei, jiex daaih mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo qaqv jiex mi'aqv. Mv gunv buangh zuqc ndongc haaix, last week, yesterday, a year ago, a month ago, a week ago, mbuo buangh zuqc hnyouv haaix nyei kouv. Dongh naaiv zuqc buangh zuqc nyei ziangh hoc naaiv mbuo zungv hnamv gaax, yie hnangv jiex duqv nyei hnoi oc. Yie hnangv bueix duqv njormh oc. Nziuc hnaangx hnaangx yaac haiz ngaengc, lai yaac haiz zaamv, haiz nyuoqc yaac mv kuv, bueix yaac bueix mv njormh. Dongh norm hnoi mbuo zungv douh mv jiex norm hnoi. Nauc duqv norm hnoi hmuangx ninh mbuo bueix duqv njormh naaic, hmuangx daaih mbuo yaac bueix mv njormh. Nauc duqv lungh njang, lungh njang daaih mbuo haiz jiex mingh haiz kouv gorx. Dongh norm hnoi mbuo mv jiex, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv hingh jiex mi'aqv. Mbuo nyungc gamh nziex, mbuo mv zuqc gamh nziex. Faith is very important in our Christian life. We can't claim to walk with God and lose our faith. Sienx fim maaih lamh hnamv maaih lamh kaux naaiv gengh jienv haic bun mbuo sienx Ziouv Yesu mienh. Mbuo maaih, mbuo sienx fim, mbuo maaih sienx, mbuo sienx wuonv ninh naaic, jienv haic bun mbuo. Mbuo maaih lamh kaux yiem ninh naaic, jienv haic bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih lamh kaux, mv maaih lamh hnamv, mbuo mv maaih sienx fim yiem ninh aqv, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc la'haaix nyei hei, buangh zuqc haaix nyungc la'haaix nyei seix, buangh zuqc haaix nyungc la'haaix nyei hniev, mbuo maiv lamh kaux aqv, mbuo maiv lamh hnamv aqv, mbuo kouv aqv, bueix mv njormh aqv, nyanc hnaangx mv kuv aqv. Mbuo maiv haih gorngv mbuo benx Ziouv Yesu mienh. Mbuo hnoi caux ninh nyei mienh, mbuo hnoi caux ninh daux gaux, mbuo hnoi caux doqc Ging-Sou. Ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh daaih Ziouv Yesu njaaux bun yie, bun meih, bun mbuo, mbuo duqv siang ziangh maengc daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv kaux ninh, mbuo mv sienx ninh, mbuo mv maaih faith yiem ninh, mbuo lose mbuo nyei faith mi'aqv. Mbuo sienx fim dongh laaih mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh yangh jauv. Mbuo mv haih Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Se gorngv mbuo lose mbuo nyei faith aqv, yiem ninh aqv. With faith, all things are possible. Faith will hold our heart together while the storm of life will try to tear it apart. Mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ninh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv Yesu. Ninh zoux mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, maiv gunv mbuo oix longc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, maiv maaih haaix nyungc gauh aqc jiex, maiv maaih haaix nyungc ninh tengx mv duqv mbuo, maiv maaih haaix nyungc ninh mv haih bun mv duqv mbuo. Sienx fim jienv haic bun mbuo. Faith is very important to us. Mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, in our life, we will face many, many things. We will walk down that road of Emmaus. One, okay, we will face that road. Many, many things, many problems, many storms come in our life. Try to tear our heart apart. Try to tear our life apart. But without faith, we will not survive. We will go crazy. We will cry nonstop. Our heart will always be sad. Our face will always downcast. Nyanc hnaangx mv kuv norm ziangh hoc. Se gorngv mbuo maiv sienx fim, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc yangh norm jauv, mingh norm mungv, oix zuqc buangh mv deix ปัญหา, buangh mv deix waaic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, camv nyungc daaih bieqc taux mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, dongh mv deix waaic jauv mangc duqv mbuo beqv mbuo, zoux mbuo nyei maengc, zoux taux mbuo maiv qaqv, caaiv taux mbuo nyei mau, caaiv taux mbuo kouv. Se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx fim fingx jiex daaih yiem ninh, mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv ndongc haaix, mbuo haih ziangh, mbuo haih nyanc duqv, haih bueix duqv, mbuo maaih lamh hnamv. At some point in our life, there will be one day in our life that we will walk that road to Emmaus with our faith behind us. With our faith behind us. Why not our faith in front of us? Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv buangh liuz fai mbuo mv gaengh duqv buangh fai, mv baac maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh zuqc buangh nyungc baav kouv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Dongh naaiv norm hnoi naaiv mbuo yangh mv diuh jauv naaiv, mingh Emmaus norm laangz naaiv, hnangv deix dauh janx naaiv, mbuo zorqv mbuo sienx fim an jienv mbuo haav nqaang, mbuo yangh jienv jauv mingh. Weic zuqc mbuo buangh nyei jauv mbuo sienx fim haav nqaang, mbuo maiv lamh kaux, mbuo namx mi'aqv, mbuo maiv maaih qaqv mi'aqv. Mbuo horpc zuqc bun mbuo sienx fim yiem jienv wuov ndaangc, bun mbuo mangc jienv mbuo sienx fim mingh yiem Ziouv Yesu mingh, kaux jienv Ziouv Yesu mingh, hnamv jienv Ziouv Yesu mingh, mangc jienv nza'haav mingh. Mv baac taux norm hnoi mbuo buangh nyei jauv gengh bun mbuo maiv lamh kaux, gengh mbuo namx. Mbuo se gorngv Ziouv Yesu benx mbuo Ziouv, nziex Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc zungv mv zuqc ndongc naaiv kouv. Mbuo zeqc naanc zungv mv horpc zuqc maaih. Mbuo nyei baengc zungv mv horpc zuqc haih gunv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei ปัญหา zungv mv haih gunv taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac taux norm hnoi mbuo nyei sienx fim dongh mbuo sienx kaux ninh gorngv, Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mv gunv yie buangh zuqc nyei, yie gengh daux gaux ninh, ninh tengx yie nyei wuov. Mv gunv yie fu'jueiv butv baengc, yie daux gaux ninh gengh zorc yie fu'jueiv baengc longx wuov. Mv gunv yie gengh haiz norm hnoi yie hiuv duqv zoux nyei wuov, baengc yaac hlo fai, maiv nyanc fai, mv baac taux norm hnoi Ziouv Tin-Hungh bun nyanc mi'aqv. Taux norm hnoi mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, kouv ziangh hoc, mbuo la'kuqv nzengc mv deix jauv mi'aqv. Mbuo sienx fim yiem nqa'haav mbuo mi'aqv. Yiem nqa'haav mbuo mi'aqv. Mbuo zieqv mv duqv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Zieqv mv duqv ninh daaih tengx mbuo ndongc haaix nyei camv. It is not God's will for us to live in a hopeless existence. Ziouv Tin-Hungh mv zeiz ninh nyei eix. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih bun mbuo yiem naaiv baamh gen, maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Ninh mv zeiz gorngv njiec liuz naaiv baamh gen daic yiem nzangc jaax bun meih duqv hingh jiex daic nyei qaqv, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc liuz, bun mbuo yiem jienv naaiv baamh gen zuqc maiv lamh kaux maiv lamh hnamv. Haaix zanc naaic maaih namx nyei jauv, namx namx jienv mbuo nyei hnyouv, kouv kouv yiem jienv mbuo nyei maengc aqv. Mbuo hmien haaix zanc nzauh nzauh jienv yiem hnangv. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih naaiv. Ninh mv zeiz njiec baamh gen daaih bun mbuo nyei maengc yietc liuz hnangv nor kouv. Ninh njiec daaih bun mbuo maaih lamh kaux maaih lamh hnamv, bun mbuo sienx fim mbuo nyei hnyouv jorm, bun mbuo nyei hnyouv kuh yiem, weic duqv njormh yaac hnamv duqv kuv. Faith will die when we remove ourselves from the presence of the body of Christ. Faith will die when we remove ourselves from the presence of God. Faith will always die when we decide not to come to church, worship Him, praise Him. Mbuo nyei sienx fim haih daic, mbuo haih ndortv mbuo sienx fim. Mbuo sienx fim haih biaux yiem mbuo nyei maengc. Dongh maaih ziangh hoc mbuo dapv cing jai gorngv mbuo gorngv, Ov, yie dingc hnyouv lorqc. Yie mv lorz Ziouv Tin-Hungh lorqc. Ziouv Tin-Hungh daaih mv tengx yie lorqc. Yie nyei ปัญหา naaiv hlo haic. Tin-Hungh mv tengx yie lorqc. Yie mv daux gaux lorqc. Yie mv zuqc daux gaux lorqc. Yie la'kuqv mv daux gaux aqv. Yie la'kuqv mv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yie mv doqc Ging-Sou lorqc. Yie mv zuqc mingh zoux leiz-baaix lorqc. Yie mv zuqc mingh jiu-baang lorqc. Lungh ndorm nzangc jiez sin nziouv daic lorqc, yie mingh zoux leiz-baaix ziangh hnyungv. Guangc nyei ziangh hoc yie mong zueiz jienv cuotv naaic zueiz naaic ziangh hnyungv oc, m'zing mingh daic. Dongh norm ziangh hoc mbuo dingc hnyouv daaih gorngv mbuo mv mingh lorz Ziouv Yesu, mbuo simv Ziouv Yesu, mbuo mv qiemx zuqc ninh, mbuo nyei sienx fim daic mi'aqv. Mbuo mv maaih sienx fim yiem ninh aqv. Mbuo ndortv mbuo sienx fim mi'aqv. Mbuo nyei maengc zuqc kouv aqv. Gorngv mbuo make norm decision yiem mbuo nyei maengc. The worst thing you can do when your life hits you hard, the worst thing you can do when it seems like God doesn't hear your prayer, the worst thing you could ever do when it seems God is taking too long is not come to the presence of God. Maiv maaih gauh waaic jiex, gauh ciouv jiex bun mbuo. Dongh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei waaic jauv bieqc taux mbuo nyei maengc. Dongh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv haic nyei bieqc taux mbuo nyei maengc. Dongh maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo daux gaux, daux gaux yaac mv haiz Ziouv Tin-Hungh daaih, mv haiz Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Nyei baengc yaac mv longx aqv. Nyei problem yaac mv buatc sung aqv. Yie siou ndongc naaiv nyei jomc aqv. Yie siou ndongc naaiv nyei nzauh aqv, ndongc naaiv nyei kouv aqv. Mbuo haiz Ziouv Yesu yiem go mbuo mi'aqv. Liuz mbuo guangc jienv ninh, mbuo mv lorz ninh aqv. Sueih binc lorqc, yie mv zuqc daux gaux lorqc. Sueih binc lorqc, yie mv mingh zoux leiz-baaix lorqc. Yie mingh caux nyei nziaauc doic mba'biauz mbiauz butv orv, mingh ngaanh cangx heix, gauh yaauc jiex, lorz nyanc lorz hopv gauh jienv jiex bun yie maiv nyaanh. Mingh cuotv naaic duqv hnyouv nyaanh, duqv hnyouv nyaanh. Yie mingh zoux gong duqv nyaanh. Mv deix mv jienv bun mbuo oc. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo sienx fim ndortv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo buangh nyei ปัญหา, mbuo buangh nyei nzauh, buangh nyei kouv, dongh mbuo lorz dongh mbuo nyei 朋友 doic, longx haic nyei doic, nziaauc doic, longx haic nyei doic. Mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo cangx heix, caux mingh naaiv mingh wuov, mbuo gorngv mbuo ปัญหา bun ninh mbuo, ninh gorngv haaix diuc jauv daaih haih tengx duqv meih? Ninh mbuo zoux nyungc jauv haih tengx duqv meih? Haih bun meih nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, haih bun meih nyei hnyouv maaih kuh yiem, maaih lamh hnamv. Cuotv liuz meih Ziouv Yesu, cuotv liuz meih Ziouv Tin-Hungh. When storm come into your life, when faith is lost, it's time to come home to the house of God. It's time to come home, come back to the presence of God. Dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ga'naanh nyei ziangh hoc, buangh zuqc waaic nyei jauv bieqc taux mbuo maengc ziangh hoc, maiv gunv mbuo ganh zoux dorngc fai mienh zoux dorngc fai, mbuo haiz mbuo maengc mv benx nyei ziangh hoc, mbuo lamh mun camv nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo mv dungx bun mbuo sienx fim ndortv. Mbuo mv dungx bun mbuo sienx fim daic yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo haiz norm ziangh hoc taux aqv, haiz norm ziangh hoc kouv ziangh hoc taux aqv, haiz zoux hnyouv yaac mv hiuv, mangc haaix nyungc mv hiuv, zoux haaix nyungc mv benx oc. Dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo zuqc da'nqaang nzuonx Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, oix zuqc mingh leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc mbuo zuqc da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nza'hmien gu'nyuoz. Mbuo fu-sux ninh, mbuo daux gaux tov ninh, mbuo nyungc mbuo nyei zuiz, gorngv mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo yaac daux gaux dongh mienh mangc zoux dorngc mbuo nyei, mbuo zuqc daux gaux weic bun ninh mbuo, bun mbuo sienx fim haih fingx jiez daaih, bun mbuo maaih lamh hnamv daaih. Mv gunv Ziouv Yesu, mbuo buatc Ziouv Yesu dingh nzaangc jaax ninh daic maiv louh, mienh daix ninh maiv louh yiem mbuo nyei maengc, zuiz daix ninh maiv louh yiem mbuo nyei maengc, waaic jauv daix ninh maiv louh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx ndortv hnyouv, mbuo zuqc sienx kaux ninh.